Bula vinaka and a very warm welcome to our viewers joining us here in Fiji and around the world. We come to you live from State House in Suva for day two of the iReguregu proceedings, where tradition and protocol continue to guide each presentation as delegations come forward to honor the life and legacy of Ratu Epeli Nailatikau. Before the break, we saw the Returned Soldiers and Ex-Servicemen's Association of Fiji present their iReguregu, a tribute grounded in shared service, honoring Ratu Epeli's military career, which spanned many decades and saw him rise to the commander of the Republic of Fiji Military Forces. We now continue with the next delegation from Navuso, led by the Turaga na Qaraniwalu, who will present their traditional tribute. For those who may not know, the Qaraniwalu stands as a revered chiefly title of Naitasiri, grounded in vanua, lineage, and enduring traditions of the inland people of Viti Levu. Through history, it reflects the deep kinship ties that bind Naitasiri to Bau Island, linking inland and coastal chiefly systems. In this moment of remembrance, it speaks to the heritage and chiefly standing of Ratu Epeli, carried through generations with dignity and respect. Nodra ilakolako ni reguregu na nodra vuvale na turaga na Qaranivalu, me vaka ni koto sara tale ga na kedra isema ki na vanua Bau. Ena kena itukutuku eda sa rogoca toka ena noda gauna oqo. आपका पुनः स्वागत है coronation grounds में, जहां राजभवन में रातू इपेली नईलैतिकाऊ के निधन पर शोक सहानुभूति सभा जारी है। उनके सम्मान में ई रेंगुरेंगु E kubuna na nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Tabu. Tau saka tiko na itikotiko e dela ni qaseqase ena matanalada ni siga edai. Drata saka tiko na taukei valevou. Vakaia na itikotiko vakaturaga ena icobocobo, turaga na Roko Tui Bau. Sa drata na matanitu vanua Kubuna. Kena itikotiko vakaturaga, sauvaki vua na itikotiko vakaturaga. Ena veigauna sa sivi, me yacova saka tiko mai matanalada ni siga edai. Rai saka tiko na lewe ni nodratou vuvale vakaturaga, e dua saka na iqaiqai sa ruku mai. Sa tekiduru ena vakarokoroko kei na veidokai. Tou ruku tiko mai, tou ruku tu ga mai vakavuvale. Au vakabauta e dou na raica saka ga na iqaiqai, dou sa na kila. Talatala saka tiko ga mai o Ratu Levu. Sa keitou qai saka tiko ga mai vakagone. Au rai saka ni duidui na itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Kevaka ia na itikotiko vakaturaga mai Naivisere, Matanikutu, na nodra itikotiko na turaga bale na Qara. Dua saka tiko ga na vuvale. Tou dra vata, tou sui vata, tou lewa vata. Na dua na iqaiqai makawa. Au vakabauta ni matata vakasigalevu tu ena loma saka ni nodatou vuvale vakaturaga mai. E yaco saka tiko na nona veikacivi na turaga. Era mai kacivi saka tiko na turaga na iTaukei nei Sona. Au tukuna qai mai saka tiko. Tou qai saka tiko mai edai, keitou qai saka tiko mai vakavuvale. Karua ga ni keitou biuti mataivalagi, keitou maruku ena tukilagi. Keitou biuti na tukilagi, Sa cabe mai ena isogalaca dai. A lala tiko na itikotiko vakaturaga. Ko rai ni vakuwai vua na itikotiko vakaturaga. Na loma saka ni nodatou yanuyanu vakaturaga, na kena veivuvale vakaturaga me mai Dule. Ke qara ni kula ni veisemati vakamaleka tu na kena dra vakaturaga. Sa vura na iqaiqai ni visere. Mataniku tadai sa warai na ka e kau mai, sa kau tu ga mai na dra. Ra tukuna saka na qase, e drodro na wai, ia e sala na dra, e salava na noda veiwekani, na kena irairai. Tou sa basika tiko na wekamudou edai. Sa keitou qai tu ga mai vakagone me vaka sa tukuni qima. Ia nuinui ni dou na warai ni raica na iqaiqai, dou na raici tiko na dra. O koya na dra ka veikacivi ka tagi tiko, veinanumi ka veitalevi tiko. Cabe tiko mai ia na yalana ni qasikasi ena siga levu maleka edai. Vaka saka na iTaukei Volivou sa warai na ka e kau mai ena veiogaoga kece. E vakarautaki na kena iyau, e lokuci na kena tiki ni siga. Ni sa kaci o mate ka saga sa rawa ena itikotiko vakaturaga mai na tukilagi. Sa toka oqo e matamu. Dua saka na batini lavalada. E qona na kena isevusevu, kena daligani beka toka na magiti kei na kena icoi. Sa toka saka. E lada, e tagi veiyaga. Turaga ra dau raica na veika ladalada ra qai dau vakalevutaki. Era raica na veika e rairai ca ra qai tukuna ni rairai maleka. Nuinui saka tiko na nomudrau vuvale vakaturaga mai Naivisere, Matanikutu. Dou na vakalevulevu ena veika ladalada mai qara tiko e matamudrau. Takalada ni siga edai, na vu saka ni bula yaga sa mai kacivi. Dou rai ni yaga me na tali magimagitaki na nodra bula me vaka ni da kila vakamaleka na nodra yaga. Na loma saka ni vanua, vakauasivi ena matanitu ena veitavi era kacivi saka ia. Ko vosa soti ni cava meu mai tukuni. Ko rai saka ni kuria mai na ka lada sa mai matamudou na gone qo. Qo saka na wai ni mata mai Naivisere, Matanikutu. Wai saka ni matadra na gone turaga na Qarivalu. Ena lewe ni nodra vuvale era sa drata saka tiko e matamuniu. Ena mataka lada ni siga edai. Watuwatu koto na kena itukutuku. Sa vakamuri me ravu cabe. Sa cabe e Valelevu i Kubuna. Na nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Kena iliu na kena imuri sosoraki atu. Ciqomi saka tiko mai na nomuni kamunaga. Kamunaga saka na vatu ni vanua. Na vakadei ni veiwekani. Au raici kemuni, au raici Bau. Na sa vakalevu na veivakadeitaki ena siga edaidai. Ciqomi saka tiko na kamunaga na doka. Na sa vakalevu na veivakadeitaki. Na sa vakalevu na veivakadeitaki tiko ni veiwekani. Se dei tiko qori, daidai, siga ni mataka. Au dulaka saka na kamunaga i lagi. Sobu saka mai na veivakalougatataki. Qaravi vinaka saka na soqo me baleta na iTaukei na iSogolaca. Tou veirairaici tiko na vo ni mate. Tubu saka tiko na lotu, ia me veilomani tiko ga. A kacivi saka tu na kamunaga. Kamunaga na kamunaga vinaka, kamunaga savasava, kamunaga ni veiwekani. Kamunaga sa cabe vakaturaga saka tiko mai ina vanua saka i Navisere, Matanikutu. Vosa na turaga na Qaranivalu, dou sa tadu saka tu mai na kena gone turaga. Kamunaga na kena vosa, kena yaqona, kena magiti. Au sa lave i Kubuna. Vosa na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Era sa dabe saka tiko na turaga na wekadra na Roko Tui Bau. Era sa veisemati kina na lewe ni yavusa o Kubuna kei na veimasi ni vanua ni yasana o Tailevu, ka ra veisematitaka tu mai kina na tabacakacaka iTaukei. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu na yalo savasava. Vinaka saka vakalevu na vakanananu savasava dou tadu saka tu mai kina ena siga levu edaidai. Dou mai vakaraitaka saka tu kina na nomudou wainimata vakaturaga. Sa ka levu na vakavinavinaka. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni solia tiko na kena draki. Mudre maliwa ko sa tu na kena cagi. Lobamaca saka tu na uca mai na lomalagi. Sa ka levu na vakavinavinaka. Na vakavinavinaka sa tiko vakalevu ena loma saka ni delana saka ni qaseqase. Noda mai veiqaravi saka tiko ena delana saka oqo ena nona deladra na turaga na peresitedi, na turaga na Tui Cakau. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni cava na bula ke eda na veisotari tiko ena, eda na veisotari saka tiko ena vanua sa vakarautaka saka tiko na Tamada Vakalomalagi. Sa da vakavinavinaka vakalevu ni sa veikacivi na mate ena vuku saka ni dua na turaga sa turaga yaga. Turaga yaga ena loma ni noda vanua, ena noda vanua o Viti. Turaga yaga ena vanua saka o Kubuna, ena matanitu kei na lotu, ena vuku saka ni nodra veiqaravi ena vuku ni matanitu. Ia sa veikacivi na Kalou, sa da vakavinavinaka tiko kina ni ya saka ga na bula eda na lai cava kece kina. Vinaka saka vakalevu na loma vinaka dou tadu saka tiko mai kina. Era sa vakavinavinaka tiko na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Vakavinavinaka vakalevu na kena na ciqomi saka tiko na itukutuku kei na kena veisemati tiko na veiwekani vakadra vakavanua. Sa kamunaga saka tu ga mai na vuvale ki na vuvale. Au sa vakacabera i lomalagi vua na Tamana sa taboko me sobu saka tu mai na kena veivakalougatataki. Dou kalougata saka tiko na gone turaga. Kalougata saka tiko na vanua o Ivisere. Kalougata saka tiko na kena mataivalu. Kalougata saka tiko na wekamuni na turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Kalougata saka tiko na kena yavusa. Kalougata saka tiko na kena matanitu na tabacakacaka iTaukei. Kalougata saka tiko na turaga na peresitedi, na turaga na Tui Cakau. Noda vata saka tiko na lagilagi ni Kalou, tubu saka tiko na lotu meda bula. Mana. Ei, dina. Ei, do, am, do. Wa, a. A, am, do. Do. Vinaka saka vakalevu. Ia, sa tama saka mada. Na yaqona saka na iyau na magiti saka e levu, kaliu, kaliu, kaliu. Am do, do, am do, do. Vinaka saka vakalevu. Tama saka na turaga. Vakaturaga saka tiko ena vanua. Matanikutu na Ivisere. Matadra saka na gone turaga na Qaranivalu. Loma saka ni kena vuvale. Sa muria saka tiko mai na ilakolako vakaturaga ena siga levu edaidai. Siga edaidai sega ni dua vei kedatou e lokuci. A sega ni lokuci meda mai sota kina vakavuvale, vakaveiwekani. Ia ni basika na lewa ni Kalou, yaco saka tiko na veikacivi ena loma ni tikotiko vakaturaga mai Kubuna, loma ni kena vuvale vakaturaga e Naisogolaca. Cavuti saka tiko kina na vakavinavinaka ena siga levu edaidai ni rawa ni da mai sota vakavuvale. Au sa mai tekiduru saka ena siga levu edaidai ena vuku ni tikotiko vakaturaga e Kubuna. Au mai tubera e dua na kamunaga lailai sara. Kamunaga sa nodra vakavinavinaka saka tiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Ra dabe saka tiko na gone turaga na Roko Tui Bau, na loma saka ni kena vuvale. Sauvaka saka tiko na itikotiko vakaturaga. Kena nanumi saka tiko na dra. Drodrova saka tiko na noda bula. Drodrova saka tiko na kena kawa. Rawa meda dabe kina na siga levu edaidai. Vakavinavinakataki saka tiko na nomudou cabe mai ena siga levu edaidai. Eda mai vakananuma kina e dua na bula sa vakarogoya na nodatou vuvale, qarava na kena itavi, matanataka na itovo kei na ivakarau edatou kilai tani kina. Sega saka na ka e tu ena itikotiko vakaturaga mai Kubuna me dolei kina na yalo vinaka, na yalo vakaturaga dou cabe saka tiko mai kina ni siga levu edai. Kamunaga saka sa lailai, vakaraitaki saka ni dua na yaqona. Nuitaki ni na ciqomi saka tiko. Mai balabalavu saka tiko na vosa ni kamunaga. Au vakacabera saka tiko na itikotiko vakaturaga e Matanikautu Naivicere, e matadra na gone turaga na Qaranivalu, na kena imuri a Soso Ratu. Ia, ciqomi tiko na kamunaga, na vatu ni vanua, na ivono ni vakaturaga. Kamunaga na kamunaga makawa, veiwekani makawa sara. Kamunaga ni dra, kamunaga ni veiwekani dina vakadra, vakalewe. Na ni kamunaga mai na matavuvale ga ki na matavuvale. Tou sa vakavinavinaka vakalevu ni mai vakacabora tale tiko o Ratu Tavale e dua na ivono ni yalo. Sa ka levu na vakavinavinaka. Dei tiko na nodatou veivakaturagataki, qai tubu tiko na sala na marama. Kacivi saka na kamunaga vakaturaga. Kamunaga na kamunaga ni vuvale. Kamunaga maleka. Kamunaga savasava. Kacivi vata saka na kena ibalebale, na kena inaki. Ni vuku saka ni nona veikacivi saka tiko na Kalou ena kena maliwa. Ka levu saka na doka na rokovi na ivakarau ni veivakaturagataki. Qai saka tiko mai na nomudrau vuvale. Ni vuku saka ni nona veikacivi tiko na Kalou ena vukuda. Tou mai sota saka tiko ena siga edai. Keitou marau, keitou vakamalamaleka vakalevu. Tou veivakaturagataki saka tiko na gone vakaturaga. Dina sara na kena itukutuku. Tavarai ni lokuci, e tavarai ni namaki, e tavarai ni veitalanoataki. E dua na ka e vakataulewa ga ia na itaukei ni noda bula. Sa mai coki na icoco ni veiqaravi. Sa mai kauta na Kalou e dua na bula yaga ena vanua, ena lotu, ena matanitu. Sa i koya saka beka ya na irairai. Nodra cabe saka tiko mai na gone turaga bale na Qaranivalu ena siga levu maleka ni siga edai. Tou mai veisotaraki vakavuvale, vakaveiwekani. Mai qaravi na kena itavi. E tavaka malamaleka ni yaco tiko ga na nona lewa na Kalou vei keda. Warai ni guilecavi keda, e nanumi keda. Levu ni nona lomani keda. Levu ni nona kauwaitaki keda. Vakatara me mai qaravi na itavi e vuravura, itavi duidui e kacivi keda ia, meda mai vakaitavitaki keda ia. Ia ni sa mai yaco tale na lomana vata kei na nona lewa ena loma ni vuvale vakaturaga. Tou cabe saka tiko mai na wekamudrau, gone vakaturaga mai Valelevu. Sema vakadra ni nomudrau lewe ni vuvale. Keitou vakamalamaleka vakalevu. Ni keitou yaco saka mai, mai dua saka na ivono. Ena vuku saka ni qai malumalumu. Qai saka tiko mai na siga levu maleka ni siga edai. Maleka saka vakalevu na yalo ni loloma. Maleka saka vakalevu na yalo ni veikauwaitaki. Maleka saka vakalevu na yalo ni veivakaturagataki. Kila ni drau sota vata na vuvale veivakaturagataki. E dodonu, e savasava, e rairai maleka, e taucoko. Vakamalamalakataki na Kalou sa bula ena keda maliwa, o koya vakarautaka na ka kece ga, o koya lewa na ka kece ga, e nona na ka kece ga. Da vakamalamalakalaka ga ni yaco na lomana kei na nona lewa, rawa ni da mai sota saka tiko vakavuvale ena siga levu maleka ni siga edai. Drau bula tiko na gone vakaturaga na taukei Kubuna. Drau bula saka tiko na lewe ni kena yavusa. Bula saka tiko na matanitu. Da bula vata na vuvale vanua ena kena veiwekani. Sa masuti tu na Kalou sa tabogo, o koya na vakarautaka na veika kece baleti keda. Draki maleka turaga na soqo ni veitalai ena siga sa lokuci. Semati kece vakamaleka tiko na dra ni noda veiwekani. Cerecere tiko na matanitu ni Kalou e lomada me rawa ni qai ramusu vakamaleka tiko na yavua ni vanua, na lotu, na matanitu. Ena kena itavi duidui ena vuravura maleka, ni veiwekani maleka, kacivi keda vua na Kalou me da mai veiqaravi. Sa cabe na nomudrau vosa ni kamunaga. Sa cabe e Valelevu, Matanikutu, Naivisea, nodra itikotiko sa na gone turaga bale na Qaranivalu. Sa cabe vua na Kalou levu na itaukei ni bula. Sobu saka tiko na nona loloma, na nona veivakalougatataki. Na daku saka tiko na makubuqu ena dodonu, ena savasava. Da tiko mai na vo ni bula ena dodonu, ena savasava. Sautu tiko e lomada na vosa ni Kalou me rawa ni qaravi vakamaleka saka tiko vua na duidui kece ga ni itavi kacivi keda vua na Kalou me da mai qaravi. Kau tani na ca ena keda maliwa, yawa sara na duidui. Da bula veilomalomani. Dei tiko e lomada noda itovo, na kena ivalavala, na kena ivakarau. Liutaki keda tiko o Jiova. Na daku tiko vua na dodonu kei na savasava, na taukei na Vukailagi. Da veilomani vakamaleka sara, rawa vakalevu saka tiko na bula mana. Sa tabasaka. Kamunaga saka na kena yaqona e levu, ka liu, ka liu, ka liu. Ei, dua, amudo, do, amudo, do. Leka saka vakalevu. O vuru saka. Tou sa dabe saka tiko na turaga mai Vakamomo saka tiko, vagolea saka tiko na itukutuku, na itikotiko. Mai vasavui saka tiko ga na itukutuku ni vo ni tavi me qarava, me qaravi saka tiko ena vuku ni kololo sa leqa saka tiko na itikotiko vakaturaga ni Sogolaca. Dou sa sarava saka tiko mai, dou sa raica saka tiko ni sa vakacagau saka tiko na ilakolako ni reguregu ena siga edaidai. Ka sa da vakavinavinaka tiko ni da mai veiqaravi saka tiko na nodra itikotiko na turaga na peresitedi ni noda vanua, na turaga na Tui Cakau. Ena siga saka ni Lotulevu, ena tadu saka tiko mai kina na yagodra na turaga mai Nasogolaca. Ena mai davo bogi dua ena nodra itikotiko na peresitedi, turaga na Tui Cakau. Ena mataka lailai ni Vakaraubuka ena veimama ni 8, e sa na vakayacori saka tiko kina na lotu ni veitalai me baleta saka na turaga mai Nasogolaca. Ena ni oti na lotu, eratou a, ena lotu ena vakayacori saka tiko ena Albert Park. Ni oti saka na lotu, eratou sa nanuma saka tiko na vuvale mai Nasogolaca, ena vorotaki saka tiko e dua na kena vakasigalevu. Ni oti ya sa na qai kau saka tiko na matataki mai na yagona ena loma ni tauni o Suva. Me lai yacova saka ni sa lai yacova na ilakolako, me na lako saka na ilakolako me yacova na ilelele mai Nadave. Ka na vakaleleci saka tiko kina na yagodra me yaco saka tiko kina na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Ni ra yaco saka tiko mai na yanuyanu, e sa na kau saka tiko na yagodra ena vata ni tawake me na lai davo 2 na aua. Ka ra sa veitalanoa saka tiko kina na vanua saka o Kubuna. Ni oti na nodra davo 2 na aua, sa na qai kau cake ena Sautabu me na lai vakotori vakadua kina na vuku ni vakasuka qele. Ni oti saka mai ya sa na gole mai na Uluvoka me mai qaravi saka kina na vo ni tavi me mai qaravi vakavanua. Ni oti saka ya sa na vakarautaki tale tu ga e dua na vakasigalevu mai na yanuyanu kei na vakayakavi. Ka da na sa kerei me da na gole vata, da na lai veidovi vata kina. Ka sa icava sara ga ni veiqaravi, o saka na turaga mai Nasogolaca. Sa ratou veivosakitaki kina na vuvale kei na vanua o Kubuna. Sa isavu saka ni rogo i Kubuna rui qo. Vinaka saka vakalevu. Na itukutuku, na itukutuku ni vanua, na itukutuku ni vuvale. De vakavatu saka tiko na nomudou lewa na gone vakaturaga. Na daku saka tiko vua na dodonu kei na savasava na turaga na iTaukei nei Sogolaca. Masuti saka tiko na Kalou me vakarautaka saka tiko na draki ni vakasuka qele. Noda iliuliu na Karisito, tubu saka tiko na sala ki na marama na. E dina. Me na qai kau sobu tale yani vei iratou na toso na tabacakacaka iTaukei, iratou na qai vakaraitaka vei kemudou na vanua me na maroroi kina e yau. Na vakasigalevu tale ga sa vakarausakataki tu ena vanua sa vakarautaki tu, na vanua ga au sa dodo tu kina oqo na ligaqu. Dou na qai lai vaqara ga na vanua e cabe lai siro tale. Sa vakarautaki tu kina na vakasigalevu. Na sa ga na itukutuku ena vuku ni noda mai veiqaravi saka tiko ena sigalevu edaidai. Sa vinaka vakalevu kemudou na turaga. Sa vinaka vakalevu. Vinaka. Ia sa talo na yaqona. As the iReguRegu concludes, what we have witnessed is far more than a ceremony. It is a living expression of veiwekani, of deep relational ties that bind vanua to vanua, people to people, and the present to those who came before. In this moment of solemn offering, the delegation from the vanua o Matanikutu, Naivisere, led by the turaga ni Qaranivalu, has fulfilled a sacred cultural duty, standing in humility to acknowledge loss and to reaffirm unity in the face of grief. Within the Fijian chiefly system, such observances carry profound weight. They are not performed lightly. They are acts of respect, of protocol, and of continuity. In honoring the life and legacy of Ratu Epeli, the delegation also upholds the dignity of the vanua he represented, ensuring that his name, his service, and his chiefly lineage are remembered with the reverence they deserve. And so, as the presentation comes to a close, what remains is a shared silence, one that speaks not of absence, but of enduring connection. A reminder that while great life has passed, the bonds of tradition, respect, and vanua remain unbroken. Na ilakolako ni vuvale, na ilakolako ni dra vakaturaga, na nodra ilakolako na vanua o Naivisere, Matanikutu, ka ra liutaka tiko mai na nodra vuvale na turaga na Qaranivalu. Me vaka eda sa rogoca toka na kena itukutuku, era sema voleka sara ki na nodra vuvale, na vuvale, nodra vuvale na Tui Kaba na Vunivalu. Na vanua e basika mai kina na veiwekani ka rogoci toka na vosa ni kena ciqomi na kamunaga ni golegole vakavanua, ni golegole ga vakavuvale, mai na dua na vuvale ki na dua tale na vuvale vakaturaga. आपका पुनः स्वागत है। ये convention grounds में जहाँ पर सहानुभूति की शोक सभा हो रही है, इसकी अगुवाई अभी नबूसो के तुरांगा ना गारनिवालू कर रहे थे और बाऊ के उच्च सामंत होने के नाते से रातू इपेली की पहचान अपनी ज़मीन, संस्कृति और परंपरा से गहराई से जुड़ी थी। वे रातू सेरू दकम्बाऊ के वंशज थे। रातू सेरू दकम्बाऊ वो लीडर जिन्होंने फिजी को एक डोर में बांधा था, वो विरासत आज भी गहरा सांस्कृतिक महत्व लिए हुए है। ये प्रस्तुति वनुआ के रिश्तों की मजबूती को दर्शाता है। ये वो संबंध है जो सरकारी दफ्तर की ड्यूटी से परे हटकर रातू इपेली की एक अलग ही पहचान कराते हैं। That presentation reflects the enduring strengths of vanua ties, connections that define Ratu Epeli far beyond public office. Thank you for joining us, but we'll take a pause briefly. More coverage continues shortly after this break.